Hi everyone. Today we will learn about non-defining relative clause. បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី non-defining relative clause ឬមួយក៏យើងហៅថាជា adjective clause. បាទអញ្ចឹងវីដេអូនៅក្នុង part 1គឺយើងរៀនអំពី clause សរុបទូទៅហើយ part 2គឺយើងរៀនអំពី defining relative clause ឬមួយក៏ហៅថា noun clause.បាទនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺ part 3បាទវគ្គទី3គឺយើងរៀនអំពី non defining relative clause បាទ non defining relative clause នេះគឺប្រើដើម្បីផ្ដល់នូវព័ត៌មានអំពីនាមបាទវាខុសគ្នាជាមួយនឹង defining relative clause defining relative clause គឺយើងប្រើដើម្បីបញ្ជាក់ន័យទៅឲ្យនាមតែម្ដងប៉ុន្តែនៅក្នុង non defining relative clause នេះវាមិនប្រើដើម្បីបញ្ជាក់ន័យទៅឲ្យនាមទេគឺវាផ្ដល់នៅព័ត៌មានអំពីនាមនឹងឯងបាទដើម្បីឲ្យងាយយល់នៅក្នុង non defining relative clause បាទមើលឧទាហរណ៍នៅខាងក្រោម We visited National Museum which is close to Royal Palace យើងបានទៅទស្សនានៅសារមន្ទីរជាតិដែលវានៅជាប់នឹងព្រះបរមរាជវាំងNational Museum នឹងគឺសារមន្ទីរជាតិបាទ Royal Palace នេះគឺព្រះបរមរាជវាំងអញ្ចឹងយើងក៏លើកមើលចាប់ពី which ទៅបាទ which is close to Royal Palace អក្សរពណ៌បៃតងហ្នឹងយើងហៅថាជា non defining relative clause ពីព្រោះវាបានផ្ដល់នៅព័ត៌មានអំពីនាម National Museumបាទនៅក្នុងប្រយោគនេះមិនមានន័យថាវាបញ្ជាក់ន័យទៅឲ្យនៃសំណុំយូសៀមទេវាគ្រាន់តែផ្ដល់នៅព័ត៌មានអំពីនាមនៃសំណុំយូសៀមនឹងឯងពីព្រោះថាសារមន្ទីរជាតិនៃសំណុំយូសៀមនឹងគឺវាមានតែមួយទេនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញអញ្ចឹងយើងអត់ត្រូវការបញ្ជាក់ន័យទៅឲ្យនៃសំណុំយូសៀមនឹងទេអញ្ចឹងវាគ្រាន់តែបានផ្ដល់នៅព័ត៌មានថានៃសំណុំយូសៀមនឹងគឺវានៅជាប់នឹងព្រះបរមរាជវាំងបាទអញ្ចឹងយើងបានភ្ជាប់ relative clause បាទឬមួយក៏ហៅថា non defining relative clause ទៅឲ្យនាមនៃសំណុំយូសៀមហ្នឹងដោយប្រើប្រាស់នៅ relative pronoun បាទ relative pronoun នៅក្នុងប្រយោគយើងគឺ which បាទចូលដល់ចំណុចទី2ធំគឺតាក់ទងទៅនឹង punctuation rule បាទក្បួនច្បាប់នៃការប្រើប្រាស់សញ្ញានៅក្នុង non defining relative clauseបាទអញ្ចឹងនៅក្នុង non defining relative clause របស់យើងហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់សញ្ញា comma បាទសញ្ញាក្បៀសអញ្ចឹងឧទាហរណ៍នៅក្នុងប្រយោគ We visited National Museum បាទយើង comma 1 which is close to Royal Palace បាទអញ្ចឹងសញ្ញាហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់រវាង main clause ហើយនិង subordinate clause អញ្ចឹង main clause របស់យើងគឺ We visited National Museumចំណែក subordinate clause គឺ which is close to Royal Palace ហើយមួយទៀតយើងអាចចំណាំបានថា comma ហ្នឹងគឺវាប្រើនៅពីមុខ relative pronoun បាទ relative pronoun មានពាក្យ which មាន who មាន whom ដែលប្រើប្រាស់នៅក្នុង non defining relative clause របស់យើងហ្នឹងអញ្ចឹង comma គឺប្រើនៅពីមុខវាដែលថាមកកណាត់ត្រឹមwhich is close to Royal Palace នឹងគេហៅថាជា subordinate clause ឬមួយក៏ relative clause ហ្នឹងគឺវាប្រើដើម្បីពណ៌នាអំពីនាមដែលនៅខាងមុខវាហ្នឹងអញ្ចឹងយើងប្រើប្រាស់សញ្ញា comma ត្រង់កន្លែងហ្នឹងបាទចូលដល់ឧទាហរណ៍មួយទៀត The television which she bought yesterday is 6 months old បាទនៅក្នុង non defining relative clause របស់យើងនេះគឺមានសញ្ញា comma ទាល់តែ2បាទអញ្ចឹងយើងនៅតែប្រកាន់គោលការណ៍របស់យើងថាសញ្ញា comma ឬមួយក៏សញ្ញាក្បៀសហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់រវាង main clause ហើយនិង subordinate clause បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគយើងនេះ main clause គឺ the television is 6 months old ចំណែក subordinate clause គឺ which she bought yesterday បាទ subordinate clause នេះហើយដើរតួនៅក្នុងប្រយោគរបស់យើងយើងហៅថា non defining relative clauseដោយសារតែវាពណ៌នាអំពីនាម television ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងនៅតែប្រើសញ្ញា comma ហ្នឹងរវាង main clause ហើយនិង subordinate clause អញ្ចឹង the television បន្ទាប់មកចូលដល់ subordinate clause យើង comma 1 comma 1បានចូលដល់ subordinate clause which she bought yesterday បន្ទាប់មកទៀតចាប់ subordinate clause ហ្នឹង
ខ្មែរមួយទៀតអញ្ចឹងយើងប្រើខមាមួយពីរអញ្ចឹងនៅពេលដែលមែនខ្លោះរបស់យើងដែលប្រើជាមួយនឹងសាប់ប៊ុននេតខ្លោះហើយមែនខ្លោះហ្នឹងវានៅខាងចុងមានពាក្យទៀតគឺយើងប្រើប្រាស់សញ្ញាខមាមួយទៀតអញ្ចឹងខមាតលពីនៅក្នុងប្រយោគរបស់យើងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបញ្ជាក់ឲ្យបញ្ជាក់ទៀតតកតងទៅនឹងមែនខ្លោះហើយនឹងសាប់ប៊ុននេតខ្លោះបាទមែនខ្លោះគឺយើងមិន ពិបាកចំណាំទេប៉ុន្តែសាប់ប៉ុននេតខ្លោះនេះជួនកាលគេហៅថាជា relative clause បាទសាប់ប៉ុននេតខ្លោះនឹង relative clause នឹងមានន័យថាវាក្តោបទាំង noun clause ទាំង adjective clause ទាំង adverb clause បាទ clause ទាំង 3 ហ្នឹងគេហៅស្របមកថាជាសាប់ប៉ុននេតខ្លោះឬមួយក៏ relative clause ប៉ុន្តែនៅពេលដែលគេបានបែងចែកបន្តទៀតដោយសារតែ វាបញ្ជាក់ន័យទៅឲ្យនាមហ្នឹងគេហៅថាជា noun clause ឬមួយក៏ defining relative clause ទៅហើយបើសិនជាវាពណ៌នាអំពីនាមហ្នឹងគេហៅថាវាជា adjective clause ឬមួយក៏ non defining relative clause ទៅហើយបើសិនជាវាប្រើ subordinate conjunction ដើម្បីភ្ជាប់ប្រយោគទាំងពីររវាង main clause ហើយនឹង subordinate clause គេហៅថាជា adverb clause ទៅអញ្ចឹងជួនកាលពយលនៅក្នុងប្រយោគអញ្ចឹង ដោយតកតងនឹង non defining relative clause ហ្នឹងជួនកាលនិយាយថា relative clause ទៅទេក៏មានដែរហើយជួនកាលនិយាយថា subordinate clause ទេក៏មានដែរដោយសារតែកំពុងពន្យល់ហ្នឹងគឺពន្យល់អំពី adjective clause ដែលជា non defining relative clause ជួនកាលហៅថាជា subordinate clause ជួនកាលហៅថាជា relative clause ទៅបាទចូលដល់ចំណុចទី 3 ធំតកតងទៅនឹងការប្រើប្រាស់នៅ relative pronoun បាទ relative pronoun មានដូចជាពាក្យ who ពាក្យ whom ពាក្យ which ឯជាដើមហ្នឹង អញ្ចឹងបងប្អូនដែលគាត់បានមើលនៅវីដេអូ part 2 តកតងទៅនឹង defining relative clause ឬមួយក៏ noun clause ហ្នឹងគឺយល់ហើយបាទអញ្ចឹងចូលដល់ពាក្យ who នៅក្នុង relative pronoun របស់យើងពាក្យ who នេះគឺយើងប្រើសម្រាប់មនុស្សហើយវាដើរតួជា subject pronoun ហើយនឹង object pronoun ឧទាហរណ៍ John who works with me has invited me to a party បាទចនដែលធ្វើការជាមួយខ្ញុំបានអញ្ជើញខ្ញុំទៅជប់លៀងអញ្ចឹងយើងឃើញថា main clause គឺ John has invited me to a party ចំណែកឯ subordinate clause គឺ who work with me ឬមួយក៏យើងហៅថា non defining relative clause បាទអញ្ចឹងយើងប្រើប្រាស់នៅសញ្ញាខមារវាង main clause ហើយនឹង subordinate clause បាទអញ្ចឹង subordinate clause វានៅចំកណ្ដាលអញ្ចឹងយើងប្រើក្បៀស 2 តែម្ដងអញ្ចឹងចង់បញ្ជាក់ថាពាក្យ who នេះគឺជា subject pronoun បាទវាមិនមែនជា object pronoun ទេដោយសារ who ជាដើរតួជា pronoun ដែលជាប្រធានហើយកិរិយាសព្ទរបស់ who ហ្នឹងគឺ works បាទនៅក្នុង subordinate clause របស់យើងឬមួយក៏ non defining relative clause ចំណែកឯ main clause គឺកិរិយាសព្ទរបស់ចនគឺ have បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺចង់បញ្ចូលថា who នឹងដើរតួជា subject pronoun ចូលដល់ប្រយោគទី 2 គឺ who ដើរតួជា object pronoun វិញម្ដងឧទាហរណ៍ John who I like has invited me to a party បាទយើងប្រើដូចគ្នាទេប៉ុន្តែត្រង់ថា who I like បាទកន្លែងនេះគឺជា subordinate clause មានន័យថាជាមនុស្សដែលយើងចូលចិត្តអញ្ចឹង who នឹងដើរតួជា object pronoun បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគនេះ main clause គឺ John has invited me to a party ហើយ subordinate clause ឬមួយក៏ non defining relative clause គឺ who I like មានន័យថាខ្ញុំចូលចិត្តគាត់អញ្ចឹងគាត់ដើរតួជា object pronoun វិញបាទបន្ទាប់មកទៀតគឺចូលដល់ការប្រើប្រាស់ពាក្យ whom whom នេះគឺប្រើសម្រាប់តែមនុស្សទេ for people ហើយវាដើរតួជា object pronoun អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ John whom I like has invited me to a party បាទវាជា object pronoun អញ្ចឹង main clause នៅក្នុងប្រយោគនេះ John has invited me to a party ចំណែកឯ subordinate clause គឺ whom I like មានន័យថាខ្ញុំចូលចិត្តគាត់ អញ្ចឹង whom ហើយនឹង who នេះគឺអាចប្រើជំនួសគ្នាបាននៅក្នុង object pronoun ប៉ុន្តែនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេស whom នេះគឺប្រើច្រើនជាងពាក្យ who ហើយ
cô có chấm nám mối tiết tha hôm hai nắng hôm đấy mình trai prai chấm nô đại biệt đạt tê nơi nóng nắng thì phải đến rồi thực lo bà chân chấm nám một đại nắng á nơi nóng thì phải đến rồi thực lo những ai prai chấm nô bàn phần tai nơi nóng nắng thì phải đến rồi thực lo đừng mua có ở chỉ thực lo đấy hôm hai nắng hôm cứ mình ai prai biệt đạt chấm nô nơi nóng nắng tê bần to mà tiết cứ dương châu đo ca prai prai biệt vị và lấy thứ bần nào vị vị ní cứ prapra ban chấm pua sinh và vật thổ hai nấng animal cứ sạt hai vị ai đa tu ban chia sạp chích phần nào có bán chia ốc chích phần nào có bán ưu tiên họ vị vị đa tu chia sạp chích phần nào she gave me a pizza which was on a tray bà niên ban ao nơi pizza một nhóm đại viên nơi lửa thả và tuệ nó cứ thả đại pizza nè chân vị cái lại ní cứ việc đại tu chỉ sắp chỉ phần nào và chân vị những cứ chia bật thiên và niệm chia bật thiên hai cái giả sao bảo viết cứ verse và chân được nông bị dụng nâng men khlo bảo viết cứ xin kêu mỹ ở pizza chấm này sao bột nền khlo rồi môi có năn thì phải nền lấy từ khlo cứ which was on a tray mỗi tiết vì ai đa tua chỉ ốc chích phần nào ưu tiên họ thả she gave me a pizza which I ate immediately bà anh chân main clock cứ she gave me a pizza chấm này sao bọn này clock cứ which I ate immediately anh chân nhóm nhằm nơi pizza nâng chân which cái lại nâng mình thả I ate the pizza chúng cứ việc đa tu chia object phần nào và việc mình mình đa tu chia phần thiên tiệt tệ để sai tái dương ban nhám pizza nặng phần tái dương lực object phần nào đã nơi trong cả lại nặng miền tây thái I ate pizza phần tái dương lực pizza đã nơi hàng đào nặng đã trình nụ đói phía vịt hai trăm năm mươi tia tha nơi không nông nàn thì phải điền lệ thực lập bao dương ní vịt mình trời ban prai trình nụ đói phía đạt tệ và đã cứ dương ở đại prai chân nội bàn tề phần tai nơi khăn defining lệ thực lót cứ dương ai prai chân nội bàn ưu tiên hơn nơi kháng cầu này trong mình chạy tha bị đẹp nâng cứ mình ai prai prai nơi khăn ông nắn defining lệ thực lót tề ưu tiên hơn tha John who worked with me has invited me to a party và nơi khăn ông bởi dụng này cứ trời phần tai bờ sân trường dương pra bị hư đang chuẩn bị đát đôi thà John that work with me has invited me to a party và cứ pra chân cứ mình ai pra bàn tê không thể mà đồ bị hư có đôi khi đá ưu ti ho thà John whom I like has invited me to a party và bây giờ nó trời đọc bê pra đạt chùm đồ ai hôn đôi dương được xe thá John that I like has invited me to a party. Ba chân hồ đại biệt đạt chẳng cứ mình ai prai bàn tì, không thể mà đòn. Ưu tiên hoa bởi dụng mùi tiết. She gave me a pizza which I ate immediately. Ba niên ban áo khá nhóm nơi pizza mùi. Hai khá nhóm ban nhằm bia phim phim tại mà đòn. Ba bởi dụng này cứ trời. Bởi sân này dương chùm nụ bị vịt đại biệt đạt dương là xe thá. She gave me a pizza that I ate immediately. Bà bà dụng nâng cứ khó mình ai pra pra bàn tê. Bà dương châu đo ca pra pra bị hút. Bà bị hút đại chia lấy thư bần áo nực nông năng nịp phai nhìn lấy thư khó bà dương nít cứ pra xâm ráp vật thổ và xinh hai nâng sạch và animal. Hai việc đa tùa chia positive và tùm rũng chia cam sật. Ưu tiên họ thà Smith whose brother worked with me want to buy my land. Bạn lục Smith đài bọn pro rộ bọc quạt với cả cho mùi nâng nhóm nâng chọn tính đầy rộ bọc nhóm. Chẳng nâng nông bà dụng này cứ mênh khá lo bọc viết cứ Smith want to buy my land. Châm nay ai sắp bọn nâng khá lo cứ whose brother worked with me. Bạn chẳng dừng pra sử nhà khám má rồi viên mình khó hỏi nâng sắp bột nét khó nâng anh. Chẳng chọn mình chạy ta khu khó lại nâng cứ đa tu chia positive và tùm rộng cảm giật. Miền này thả bọn pro rồi bỏ quạt. Chẳng miền này thả Smith brother work with me.
bà bong pro robot Smith đang thuê cái cho mỗi nhóm chứng biết mà nâng Smith apostrophe s hay brother chứng được nông khó bảo dưỡng cư dương pra bị hù hai chấm năm mỗi tiết ba relay thư bằng nào đại pra pra được nông năng defining lệ thư khó này mình trở bán lục chào tê ưu tiên hoa tha I gave her a hair clip which she had quickly nhóm bạn ai đừng kịp sợ tới niếng niếng của bạn bẹo viết phim phim bạn chẳng ai kêu hơ ở hair clip cứ chìa mình khó vì sẽ hết việc lý cứ chìa subordinate khó nếu không bởi dụng dân ní cứ vì những đa tu chỉ object và nào mình này thà niếng bẹo viết hết nâng cứ mau bị kìa sắp hếu phải thật bẹo và bẹo đăng kịp nâng lưu các bạn nâng chân trong mình chạy thà bần tòa bì mình khó hay nâng sạp bọn đấy khó cứ dương bà cái biệt mối hai bần tòa móc cứ dương bà lấy thư bình áo vị chân trong mình chạy thà vị nít cửa đại lục bàn tì chân bởi xanh là dương lúc I gave her a hair clip hai cái biệt mối máu she had quickly chân dương trong phương chân đôi defining lấy thư khó cứ phượt bàn tì lúc chân cứ khó tại bàn đồn chân dương trời tay tôi sẽ ai bình lĩnh được nóng lệ thực bình áo được nóng bình dụng đại chía nan defining lệ thực clause bài chẳng ca bình dương riêng năm pi defining lệ thực clause bên đây thà lệ thực bình áo nâng cứ ai lục bàn chẳng ưu ti ho thà she is drinking a coffee that I made niếng cầm bông tại phát nơi cà khuế đại nhóm bàn chồng chẳng main clock cứ she is drinking the coffee đặc biệt sao bọn này clock cứ that I made chẳng được nông ví dụ defining lệ thì clock này cứ dương ai lục bịa đạt chào bàn chẳng dương ta sẽ trầm tái she is drinking the coffee I made chẳng lục đẹp được lại nhanh cháu tại ví dụ nó nơi tại trời bà chẳng ở côn bóng phụ nữ bàn tạm đàn nơi ca bùng riêng bị sao ông khlê nước nông channel SCA English bà tệ tôn từ nâng relative clause relative clause đại công bông tài riêng ní cứ part 3 hỏi bà phía thị bày hỏi chứ ngồi xin dự bọn ôn mơ ạch dốt bọn ôn ai từ mơ nâng phía thị muối dạy bị clause bà part 1 hay part 2 cứ dạy bí noun clause rưu muối có defining relative clause bà part 3 ní cứ dựng dạy em bí adjective clause rưu muối có non defining relative clause hai bữa sân chỉ bóng ôn bị bạ rộng video nâng bóng ôn ai mơ tròn cả lại description khẳng kram nâng bóng ôn nâng khơi link tì môi, link tì pi, link tì bay và link tì môi tiệm tôn từ nâng clause bọn nhìn đại sân khép hai link tì pi nâng cư tiệm tôn từ nâng noun clause rưu môi có defining lệ tì clause bạn chân ô côn bóng ôn để bàn tam đàn nơi video nít bữa sân chỉ bóng ôn trong mơ nơi video bóng riêng bởi sao ông clear đã thay tiết nơi lời chân này là bỏ dừng nhóm và bọn bọn chơi lơ bật tông subscribe hay nâng nhà cẩn đằng và chẳng bọn bọn nâng tụi bàn nơi video thamay thamay và ở côn xong chuyện điệp liền.